Kuya. Wow. Kagwapa ni Kagwapa ni Mama. Ay, kagwapa ni Kian. Ay, kagwapo ni Kagwapo ni Kian. Kian. Oh, kagwapay po do. Ay, kagwapo ni ang Style ko, kaya itong mga ay, si Joshua. Namuti naman si Joshua. Wow, Uy, picos. gawas-gawas. Wow, picos. Oh, sa sit down yan. Wow, picos. Alagi. Sige. Ah, pwede. Unsa na? Nasiling po. Lingi. Lolo. Lolo. Hi guys. May ngapon guys, may ngapon. May ngapon guys. Apan, guys. Say hi guys. Sorry na po din guys, sorry. Kay Domingo man ron. Sa Domingo, Lunes Oh, ron. Lunes na eh. Pastilan. Graduation ni Abi ko, Lawrence. Domingo ron. Lunes na eh. Kano mo ko ano to? Graduation. You say congratulations kuya. Graduation, kuya. Again. Graduation, kuya. Graduation, kuya. Graduation, kuya. Graduation, kuya. Graduation, kuya.